Kamu kenapa sih putusin aku? Apa mungkin caraku bicara? Iya sih, lumayan ganggu sih ngomong kamu. Lah emang iya pak? Kagak bjrot. Santai gimana? Santai. Anjing. Apa mungkin caraku tertawa? Nah itu juga tuh. Gawat nih. Ay, goks parah gong. Apa mungkin dengkurku saat tertidur gelap? Ah itu mah bukan lagi.